Hello, good morning. I'm live on Gloom TV. My name is Chidera. I want to make a shout out to my sister Amanda, to my sister Sylvia, to my family members, and I just want you guys to just play me Property by Mr. Eazi. Na money be koko. It's your boy Eazi. Ding dang dang ding ding. Zaga what? Zaga that. Baby, all of my property, all of my property. I give you authority, I give you authority. If you go down like economy, economy, baby, you go follow me, follow me. I would like to know what you want, Zaga that. I would like to know what you need. Yeah. I would like to know your size, so that when I'm shopping, I go dey buy am tight. Me, I no be akagom, I be generous. Me, I no go do you wrong, like Lazarus. Baby, make we go jeje.